Jude Batam na burjugo go mangurupi abot peroham di bahen dosam pabuama itu Tuhanmu. Na surat sude ne ang domuse bahenon ni Jesus nabasa sorta Tuhan ni lampok hatani pasonggok Tuho hasonanan. Gugunado tu pamalum luhut sahit di bahen olonan ibana labam marujung akan tu paradianan di surga. Sai taon mabene sude na haji ai so